Pangelimbak jaman majanten nenten prasida kaluputang. Ring pangrejeg globalisasi, krama Bali kaaptiang prasida nyaga krajegan basa, aksara, wiadin sastra Bali. Antuk punika kabuatang pangupaya-pangupaya sane nganutin pangelimbak jaman. Bali salami punika ngantenang sajeroning ring bidang ekonomi. Nanging ring pangelimbak pariwisata inucap, Bali kaaptiang mandastrata prasida nyaga ceciren Bali, sane nenten sida lempah saking seni wiadin budaya pamekas basa Bali. Peplajahan basa Bali ring pungkuran puniki karasayang kirang ngedautin kayun para sisia. Mapaiketan ring punika, pengurus Aliansi Peduli Bahasa Bali Wahyu Wirayuda maosang, kabuatang pangupaya sane prasida anut ring pangelimbak jaman wiadin teknologi, mawinan basa Bali rajeg saha nenten katilarin. Kawentenan media sosial majanten patut kawigunayang becik, sajeroning nyobiahang malih basa Bali majeng krama Bali. Aliansi Peduli Basa Bali taler sampun sering ngunggahang parindikan-parindikan mabasa Bali wiadin maaksara Bali ring media sosial, saha kasanggra becik olih krama. Status sane kaunggahang punika taler kasenengin panyiuan krama wiadin kasobiahang malih ring krama sane siosan. Zaman sekarang ini masyarakat lebih banyak kehidupannya di media sosial. Jadi upaya kami adalah bagaimana bahasa Bali itu masuk ke dalam media sosial. Salah satunya adalah Facebook. Kami mengupload beberapa materi-materi yang berkaitan dengan bahasa Bali di Facebook. Salah satunya adalah memperkenalkan aksara Bali melalui gambar-gambar yang berisikan aksara-aksara Bali, sehingga masyarakat itu menjadi semakin mudah mengakses. Respon masyarakat, bahkan 2 hari setelah kami mengupload itu sekitar 500 orang sudah melihat dan ribuan yang membagikan. Wahyu Wirayuda pinaka tim IT Aliansi Peduli Basa Bali nyarengang krama pamekas sane uning ring basa, aksara wiadin sastra Bali, mangda nyarengin makarya konten kreatif sane prasida ngedautin kayun, sapisanan pinaka sarana mlajah basa Bali majeng krama Bali wiadin dura Bali. Tim Liputan nguningayang.